No säästmine võib olla tihti peale niisugune ebamugav ja tülikas tegevus, sest ma olen leinud, et mulle aitab tekitada harjumused, kuidas säästa. Et ma üritan toast välja minnes, panna aati tulekustu, hambaid pestes, võib-olla kraan kinni, et 5 minutit järjest nühid seal, et vesi ei pea kogu aeg jooksma. Või siis külmkapis vahtides, et see külmkap ka ei ole hea, kui ta nii kaua lahti siseb, et lükka külmkap kinni. Kodus kokkamine on niisugune väga hea tegevus, et kindlasti säästavad rahaliselt, aga ma usun ka, et inimene suudab ise endale valmistada ikkagi tervislikumat toitu, kui võib olla väljas süües. Kuna mina olen sportlane, siis ma ikkagi üritan vähemalt igapäevast elada tervisliku eluviisi. Leian, et 2-3 korda nädalas trenni tehes nädalas ja iga päev 8 tundi und, et ma arvan, et tulevikus see kindlasti nii-öelda tervise arvetelt hoiab kõvasti kokku. Hea tudeng, kui sul on mingi mõte, kuidas ülikoolis säästlikumalt elada, siis esita oma idee Negavati konkursile.